你们有你那个吗？你们有你？啊，有啊有你。嗯，很甜的，很美，很美。有多秒吗？ Hai guys, assalamualaikum, ni hao ma. Apa kabar sahabatku dimanapun berada? Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apa ya. Kali ini saya mau ajak sahabat untuk sekolah. Jadi ini sekolah hari kedua saya, yaitu apa namanya, selama pandemi ini ya, sekolah tatap muka. Dan benar-benar apa namanya, menyenangkan banget ya bisa sekolah tatap muka dan bertemu dengan teman-teman lain negara guys, jadi seru banget. Dan ini kelas kita. Sekolahnya keren ini. Nah kayak gini ya. Nah ini sekolahannya. Dan sudah apa namanya, keren banget itu ada layarnya ya.
你的，你来台湾几年了？六年了，是最久的吗？有比超过六年的吗？有，这里有谁超过六年？肺炎，老婆得来台湾一年多。哎，小云呢？小云说还是小云啊？小云，十年最久的吗？十年，小云了。小云是这个小啊，小云不是大小的小，我两年的。这个小，对，小云，那小云你是印尼人吗？越南的，都越南的，叫两个，玉慧跟你，还好还有两个，还好就一个，小云来十年了哈，哎，不用欺负我哦，现在欺负了，好，哦，还有一个印尼是手笔，哦，好的，你好。是我在老师的鬼吗？对，下跪。好，那这是玉会，特位会，玉会，手笔，石偶手，手笔。这个音，这一个是我刚刚不小心划到。我比较喜欢我的英文名字。手笔的手笔，你是用那个英文吗？他是手笔。S-O-F-I 吗？对，手笔。对，这是小云。我之前收到小云，对，小云。但我之前收到的名单，他写这个小。小，还记得怎么写吗？小顺，一、二、三，小，注意这个是要勾起来的，对不对？然后撇号，这个是小呢？有什么呢？我看一下，有什么？小树、小鸟，还有呢？小孩，小时候。小时候，我小的时候，好、哦，还有呢？小孩，有。Sahabatku tercinta, kalau suka dengan video saya, jangan lupa ya, subscribe, klik like, komen, dan share, dan jangan lupa tekan tombol loncengnya, biar tahu kelanjutan video-video saya yang selanjutnya.